Trabajo desde casa desde hace años. Y aunque al principio fue liberador, con el tiempo te das cuenta de que la soledad y el silencio pueden volverse demasiado opresivos. Mi vida diaria se limita a los mismos espacios: mi escritorio, el sofá y, a veces, la pequeña terraza donde fumo cigarrillos para romper la rutina. Hace un par de meses, me mudé a un edificio antiguo en el centro de la ciudad. La renta era más barata que en cualquier otro sitio, y el lugar tenía su encanto. Techos altos, ventanas grandes y una atmósfera algo vintage que me recordaba a las películas antiguas. Lo único que me inquietaba era el apartamento de arriba. No es que hubiera algo malo con él, per se. Al firmar el contrato, el casero mencionó que llevaba vacío varios meses. Dijo que la última inquilina había dejado el lugar de manera repentina, pero no entró en detalles. No le presté mucha atención en ese momento, ya que no era algo raro en estos viejos edificios del centro. Durante las primeras semanas, todo fue normal. Me acostumbré al crujir ocasional de las viejas tuberías y al sonido de los pasos en el pasillo. El vecindario era tranquilo, y los demás inquilinos apenas se dejaban ver. Trabajaba en mis proyectos durante el día y pasaba las noches viendo películas o leyendo. La vida era predecible, monótona, pero tranquila. Eso cambió una noche, cuando empecé a notar los ruidos. Estaba trabajando tarde, como de costumbre, cuando escuché el primer golpe. Era un sonido sordo, como si algo hubiera caído pesadamente sobre el suelo del apartamento de arriba. Me sobresalté y miré el reloj. Las 2 de la mañana. Me extrañó, ya que el casero había dejado claro que nadie vivía arriba. Quizá alguien había entrado sin permiso. Pensé que lo mejor era ignorarlo. Quizá había sido un simple ruido de la estructura. Sin embargo, el ruido continuó. Eran golpes constantes, como si alguien estuviera moviendo muebles. Fruncí el ceño, incapaz de concentrarme en mi trabajo. Subí el volumen de la música, tratando de ahogar el sonido. Pero los golpes continuaron. Finalmente, la curiosidad y la incomodidad me superaron. Me levanté de la silla, tomé las llaves y salí de mi apartamento. El pasillo estaba oscuro y vacío, pero al subir las escaleras hacia el piso de arriba, el ruido se hizo más evidente. Me detuve frente a la puerta del apartamento vacío. El golpeo continuaba, más fuerte, como si alguien estuviera arrastrando algo pesado de un lado a otro. Me acerqué lentamente y toqué la puerta. El silencio fue inmediato. Ni un solo sonido, ni un crujido. Sentí una extraña inquietud, como si algo estuviera detrás de la puerta, observándome. Tragué saliva y golpeé una vez más fuerte esta vez. Nada. ¿Hola?, dije, sintiéndome ridículo. Esperé un minuto más, pero cuando no hubo respuesta, decidí volver a mi apartamento. El resto de la noche fue en silencio, pero el desconcierto quedó. Pensé en llamar al casero al día siguiente, pero me convencí de que probablemente no fuera nada. Tal vez era algún animal atrapado en las tuberías o el sistema de calefacción viejo. Dejé el tema y volví a concentrarme en mi trabajo. Pasaron unos días sin incidentes. La rutina continuó. Sin embargo, una semana después, los golpes regresaron. Esta vez eran más fuertes. Como si algo golpeara las paredes. Era tarde, pasadas las 11, y había planeado acostarme temprano. Me giré hacia el techo y fruncí el ceño. Otra vez. Decidí no ignorarlo esta vez. Subí las escaleras más rápido que antes, sintiendo una especie de urgencia. Me detuve frente a la puerta del piso superior, con los golpes resonando más fuerte. Toqué la puerta, esperando el mismo silencio inquietante, pero esta vez un murmullo bajo se filtró a través de la madera. Sentí que mi corazón se detenía por un segundo. Me acerqué más a la puerta, intentando entender lo que escuchaba. Sonaba como una voz,
Ininteligible, pero definitivamente era una voz. Quizá alguien se había colado en el apartamento vacío. «Oye, ¿quién está ahí?», grité, golpeando la puerta con fuerza. El murmullo cesó de inmediato. El silencio que siguió fue aún más opresivo que el sonido anterior. De repente, un golpe seco resonó justo contra la puerta, como si algo la hubiera golpeado desde dentro. Retrocedí, con la respiración agitada. No sabía qué hacer. El miedo comenzaba a enraizarse en mi mente. Volví a golpear, más fuerte esta vez, pero no obtuve respuesta. Bajé corriendo las escaleras y volví a mi apartamento. Cerré la puerta con llave y me quedé allí, escuchando. Los golpes cesaron poco después, pero el temor no desapareció. Pasé la noche en vela, sintiendo que algo estaba mal, que había algo en ese apartamento que no debía estar allí. A la mañana siguiente, llamé al casero. ¿Dices que escuchaste ruidos? Nadie debería estar en ese apartamento. Está vacío desde que la última inquilina se mudó hace casi un año. Le expliqué los golpes, el murmullo, todo lo que había escuchado. El casero pareció desconcertado y me prometió que iría a revisar el lugar. Esa misma tarde, recibí una llamada de él. Estuve revisando el apartamento. No hay nadie allí. Está completamente vacío. Pero me he dado cuenta de algo raro. Encontré algunas marcas en el suelo, como si hubieran arrastrado muebles recientemente. Pero no hay muebles en el lugar. No sé cómo explicarlo. Esa confesión me dejó helado. Algo extraño estaba ocurriendo, pero no tenía idea de qué podía ser. Acordamos que si volvía a escuchar algo, le llamaría de inmediato, pero el casero no parecía tener muchas respuestas. Me sentí atrapado entre el escepticismo y el creciente terror que no podía explicar. Las siguientes noches fueron extrañas. Los golpes regresaban a la misma hora, siempre después de medianoche, y cada vez eran más intensos. El sonido del arrastre de muebles, de objetos cayendo, y lo peor, esa voz murmurante. Al principio, solo la escuchaba cuando subía a la puerta, pero pronto comencé a escucharla en mi propio apartamento. Era como si el sonido descendiera a través del techo, una voz lejana, pero cada vez más clara. No entendía las palabras, pero su tono era urgente, casi como si alguien estuviera desesperado por comunicarse. Intenté ignorarlo, pero el miedo comenzó a desgastarme. Mi trabajo se vio afectado, no podía concentrarme. Dormía mal, me despertaba sobresaltado en la madrugada, seguro de que algo estaba observándome desde el techo. El apartamento que antes me había parecido acogedor, ahora me parecía opresivo, como si las paredes estuvieran cerrándose lentamente sobre mí. Una noche, incapaz de soportarlo más, decidí que tenía que ver qué estaba ocurriendo en ese apartamento. Eran las 3 de la madrugada, cuando tomé una linterna, subí las escaleras y me planté frente a la puerta del piso superior. Esta vez, no toqué. Solo apoyé mi oído contra la madera y escuché. Al principio, solo oí el silencio. Pero entonces, muy lentamente, el murmullo comenzó de nuevo. Era más claro que nunca, y esta vez pude discernir algunas palabras. Eran débiles, como si provinieran de muy lejos, pero el tono era inequívoco. Alguien suplicaba. «Por favor, ayúdame. No puedo salir». Mi sangre se congeló en mis venas. Mi mente luchaba por racionalizar lo que estaba escuchando, pero no había explicación lógica para ello. Retrocedí un paso, con la linterna temblando en mis manos, y entonces la puerta se abrió. No del todo, solo un par de centímetros, lo suficiente para que un frío penetrante me envolviera. La linterna iluminó la oscuridad más allá de la puerta, pero no había nada. Ningún mueble, ninguna señal de vida. Solo el espacio vacío de un apartamento abandonado. Pero entonces lo vi. Una figura, o algo que alguna vez fue una figura, estaba de pie en la penumbra, al fondo del salón. Era imposible describirlo con precisión. No era corpóreo, sino una sombra deformada que parecía fundirse con la oscuridad.
Y entonces habló, esa misma voz susurrante que había escuchado durante semanas. No puedo salir. Avanzando un paso hacia mí. Retrocedí, tropezando con mis propios pies, y caí al suelo. La linterna se deslizó de mis manos, y la puerta del apartamento superior se cerró con un estruendo. Me quedé allí, en el suelo del pasillo, jadeando, incapaz de moverme. No recuerdo cómo llegué de vuelta a mi apartamento esa noche. Solo sé que cerré la puerta con llave y no salí hasta el día siguiente. Al amanecer, llamé al casero y le dije que me mudaba. No le di detalles, pero él no parecía sorprendido. Solo me pidió que entregara las llaves antes de que finalizara el mes. El casero nunca me dijo quién fue la última persona que vivió en ese apartamento, ni qué le había ocurrido. Pero algo me dice que no era necesario. Sabía que algo había quedado atrapado en ese lugar, algo que no podía escapar, algo que no me dejaría en paz si seguía allí. No he vuelto a pasar por ese edificio, y cada vez que escucho un golpe sordo en mi nuevo apartamento, no puedo evitar mirar al techo y preguntarme, ¿qué haría si el sonido volviera? Si el piso superior aún siguiera allí, esperando a que alguien lo escuche. Al final, algunas puertas es mejor dejarlas cerradas, y algunos sonidos, mejor no escucharlos nunca.